cómo utilizar la hidroaspiradora. ¿Tu sofá está sucio y no sabes cómo limpiarlo? Te muestro cómo hacerlo fácil y rápido con una hidroaspiradora. Primero, aspira todo el polvo y los residuos usando la función aspirado. Asegúrate de llegar a todos los rincones, incluso entre los cojines. Luego, aplica agua con detergente especial para tapicerías, usando la función de rociado. Deja actuar unos segundos para aflojar la suciedad y después empieza a frotar. A continuación, pasa la aspiradora nuevamente para retirar el agua sucia. Verás cómo se lleva toda la mugre. Y listo, sofá limpio, como nuevo. Así es como se veía antes y mirar qué bonito ha quedado. Hazte una máquina de estas porque te va a cambiar la vida. Guarda este vídeo y sígueme para más tips de limpieza.